Halleluiah. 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 Tuni-in eite tawh omkhawm Topa Pasian minthanna tang ta hen. Halleluiah. Tuni-in kikhawm ei teng Topa in a thakin ah thupha cidamna hong pia in, note tawh ka kimuh kha hampha kisa eng, Topa in a thakin ah thupha hong pia ciat ta hen. Tuni-in ah ka muh ngeingei pen khaipi bek om maw, khualam ah maw. Ina a pate tawh ko kibeng khat maw, a inn nuaite dan hi uh ngei maw, ka omna. Ina hi lei ah. Khai le tuni-in ah Pasian hehpihna tawh no zong Pasian in cidamna pia in ah hih ZCC pawlpi ci dia, ina Des Moines a omte tawh ka kimuh theih nangin ah Pasian in ah lampi hong honsak in, tua hong honsakna sungah dena laisak mate Pasian in Isaiah 40 tang 30na ah khangnote a tha uh hat kik dia cih khawng, khanghamte khawng mate Pasian in tha hong guan in ah, muanlai tha hong guan in ah, tai tampi pai dia cih mah bangin ah, hih ciang kong tun theihna dingin ah Tulsa a om mate Lawm Thang Boih te mate ZBC a OB khat ahi Sia Thang Boih te zong a pawlpi le siate deihsakna hi zongin ah, no pawlpi ciatciat le hih a kipawlkhawm Zomi kipawlna kikhopna sungah om Pasian tate in ah nong deihsakna uh Topa nong tangtunpih in ah, tuni-in hih ciang kong tun theihna hangin Topa min phat masa in, Topa minthanna tang ta hen. Hih na ka min pen Zam Khan Sing, Reverend Zam Khan Sing kici in ah, 2005 panin ah hun bitin ah Pasian na sem in ah kipia in, tun kum 12 bang ka sepna hi. Kum 2012 in ah ordination ngah in, association ci-in ah, ko HDA ci-in ah, Heilei Baptist Association ah kipawlna maw, Zomi biakpiakna kipawlna ah Youth Secretary sem in ah kum 6 tang sung teng maw, hi in ah Heilei ah kum 7 tang bang om in, tua pen khawl khin ta tam nih man in ah, tuni-in hih ciang kong tun theihna dingin ah Pasian in khamangthang veina hong guan in, gupkhiatna thu gen nopna lungsim le tuni-in ah khamangthang leitung hun nunung sungah Topa in a it mite a it lo om lo napi in ah Topa itna a thei lo mite kiangah Pasian thu gen ding ci-in veina lainatna nei in ah, tua tawh ka ki-apna panin Pasian in tu-in hih ciang hong tunpih in ah, ka nget loh, ka lamen loh, thungetna zong ka hel nai lo ahi, Pasian in hih USA leitangah note tawh biakpiakna nei khawm thei dingin a hun pha piak in, tua Topa in minthanna tang ta hen. Khai le lungdam in a Lai Siangtho simna nei ni. A masa in ah Rom a lian 6 a neu 6 panin ah 7, 8 ciang sim ning. Mawhna khutnuai eite i om nawn loh nadingin mawhnopna lungsim i neihna teng i sucip a, singlamteh tungah Khrih a sih laitak mahin i ngeina lui teng a sisak khawm ahihna thu i thei hi. Bang hang hiam cih leh mi khat a sih ciangin mawhna vangliatna panin a suakta ahi hi. Ahi zongin Khrih tawh i sih khawm leh amah tawh ei zong i hing khawm ding hi ci-in i um hi. Mun khat hong sim lai ning. Timoti masa a lian 4 a neu 2. Timoti masa a lian 4 a neu 2. Hong zui vo leh vekpi in sim ni maw. Timoti masa a lian 4 a neu 2. Mi khempeuh in hotkhiatna ngahin thuman a theihkim ding Pasian in deih hi. I simkhia Pasian kammal Topa in thakin a thupha hong pia ta hen. Tuni in ah mi khempeuh in a hotkhiatna ngahin a thuman a theihkim ding Pasian in deih hi cih pen, thuman bangci hi a, Pasian in ei pen bang deih pen hiam cih pen thupi sa ing. Leitung ka ngaihsut ciangin ah bang thupi hiam ci-in ka ngaihsut ciangin ah, khat veivei mihing i hih cianga i cidam le ki-ut, kihau nuam, kipil nuam, kihoih nuam, tua dan no kiangah om tam maw? Tua om hi mihing i hihna ah. Tua a om khempeuh Lunggulhna bek hi in ah tuni in ah lungkim takin ah a nei thei kuamah om nai lo a. Ahi zongin ah Pasian kammal ahih leh i et ciangin ah Topa sungah lungkim in ci-in ah Late 37 tang 4-na ah gen hi. Tua hi leh na deihna teng hong pia ding hi. Topa tungah na vai teng ap in amah muan a man sem ding hi ci hi. Topa sunga lungkimna a om hi bek a, leitungah lungkimna om lo in ah lunggulhna kicing om hi a, telsiam Topa in malkim thupha pia ta hen. Hih leitungah lungkimna om lo a, lunggulhna kicing om in ah, lungkimna kicing cih pen tuni in ah Pasian kammal, Pasian thu sung bek a om ahih manin ah, tuni in ah a si thei pak lel mihing, a bei thei pak lel i nuntakna, leitung hun kum 1000, kum 2000 om lai le zong, nang kum 100 dam tuan lo ding na hih manin ah, na hun bei ding ahih manin, tuni in ah na omna koi mun cih na theih nadingin ah, eite hotkhiatna a pia Jesu Khazih tawh pumkhat, sakhat hihna, ama hong piak nuntakna sung tuni in ah i nuntakna om hiam cih nambat khat ah i kitheihtel nadingin ah Pasian in tuni in ah kei zong sawl in ah, hih veina hong piak manin ah hih ciang hong tung thei ing ci pulak nuam ing. Topa Jesu itna tawh tuni in ah ta na hihna, thuman thutak Jesu nang nuntakna hihna telsiam Topa in malkim thupha pia ta hen. Hi leh leitung pen ngaihsun leng lamdang sa in, kigin zawh bel om kei. 2001 September 11 ni a WTC in pia kitaih ding pen hih USA te i a kisuantakpih mahmah ci ni maw? Hi in ah tua in pia taih ding zong thei khawng tuan lo in ah kisia veve hi a, hun a tun ciang. 1912 April kha in ah hih Atlantic tuipi, ocean maw, tuipi tunga a pai Titanic tembaw-pi zong kimuang mahmah in ah, Pasian ahi zong cih phial hiam aw, khat kuaman susia lo ding a lamet uh pen, lamet lohpi in ah vukkhal mualpi taih kha in ah kisia veve hi. I theihkholh loh in ah sihna siatna piang in ah, i theihkholh loh in ah hun kikhel ahih manin ah tuni dong ciang mite in hanciam in ah security ci in ah lungchungzi a hanciam hangin ah bit tuan lo in ah, tuni in hih i Kawlgam ah hi leh zong buaina om den. Ngengchianyi ci in ah tua kumpi hong kah ma hi ta leh, tun kah khit hi ta leh, Ngengchianyi ci in ah letmat thuh ding, Tainta teng gammi mualtung mi thautawi teng tawh kipawl ding in ah letmat thuh ding thukimna ci in ah thuh in ah, letmat thuh pan kipan thau ging kam nawn lo in ah, hih Kachin, Sian gam, Kayin gam cih bang Zakhaite ah tuni dong ciang buaina lianpi om in, gal veng nawn lo hi. Kilem ding i cih laitakin ah, leitung in a hanciam laitakin ah gal veng cih om lo in, khitui tawh bang tawh, mite tu laitakin refugee tawh bang tawh a hehpih huai mi tampi tak om hi. Kan neu lai, sangkah lai in ah, Tekkarit na thawng ciangin ah leitungah mi khempeuh dam ding kici lai kigelh khawng mu ing. Kum 2000 hong tung petpet in ah, a zatui a kithei lo natna khawng pua in ah mi khempeuh a kithi, a sih khit ding bang a lauhuai in ah leitung om in ah, tuni ciangciang ah natna kei kong pai lian in zong, kei pen August ni 7 a Zangkong pan hong paikhia hi. Mi in zong lamen lo in ah, H1N1 a paw laitak ahih manin ah ko bang nak tuam hong kipia in ah tua tawh khua sungah vak hi ung. A zatui ding om nai lo hi. Leitung pen damna kicing i deih leh natna kicingte om zaw in ah, kilemna kicing i deih leh gal kidona, kilem lohna a kicing in ah hong piang in ah lungnopna cih bang khat zong om lo hi. Tuni tengah bang USA bang, no gam thumna tung ci ni maw, gam thumna tung Pasian tate hampha sa in zong lungdam huai hi. Tulaitaka i omnate mah tawh aircon sung hi na, ken nidanga tua Zangkong a Sedona hotel khawng, hotel a gol penpen khawng a kingaihsutna nuamte maw. Hi na, ida pai kha na puan kiphah khawng ka muh ciang lamdang sa lua a sung khawng hi na. Tua pen na omna hi lel di ei ve. Tua tengah zan khat bangzah pia ding ngaihsun leng baih lo hi. Dollar bek a tunung khat in ah tua NGO nam khat in ah, tendan ka va kahna mate Western Green Hill Hotel a cihna, hih Mangkangte a dan hi na. Tua zong ko na sia sa mahmah in ka lawmpa bang a tuilum tui vot khawng tawh mawh ut ut a kisil thei ahih cianga lamdang, ATM card khawng zang ahih cianga kongkhak bang a hiti kaih in ah, ahi hanga kihong thei lo. Card neu khat tawh kihong. Computer khawng kigengen in ah ko sangkah lai-a lai-a kisin in. A taka muh ding pen baih lo mah, tun zong i muhna sawt nai lo. Hi in ah tu hun ah te pen computer tawh khangto in. Hih zah a khangto leitungah siatna zong sangpi mah in khang in ah, leitung a lauhuai zia le hun a nai zia zong khan cihtakin khang ahih manin ah, tuni in ah i kisap penpen Jesu Khazih gupkhiatna sungah a hotkhiat mi hih kitel ding le thuman thutak ahi tua Jesu tawh i nuntak ding lo gal thu dang khat zong lo hi cih hong pulak nuam a, telsiam Topa'n malkim thupha pia ta hen. Gambit pen le a nuam pen ding a i ngaihsut hi. Kawlgam ah special khan a cih zan khat a tampipi a cinate bang kisap sak zawzen sungah no sap, tua zah a sap kul lo a Pasian in inn le lo hong pia, mawtaw pia, aircon sung a nuam taka om thei in ah, hih zah hong lamto in. Ahi hang gam thumna i tun hangin ah tuni in ah i kisap khat om a, nang le kei in ah tuni in ah ta aw hong ci Jesu Khazih tawh ki-angkawi ngiat a i kipom ding Pasian hong deih hi a, telsiam Topa'n thupha pia ta hen. Tua Jesu bek in sihna zo hi ci hi. Leitungah Pasian tampi om hi. Hih biakna bata a pianna pen Pasian a kizonna pana piang hi. Mihing khat a pian nak leh Solomon in a thuhilhna sungah bang ci? Ganhingte nih a sih ciang a kha lak koi ah pai hiam thei keng. Mihingte kha hi leh ci in ah, kha om ahih manin tuni in ah Tamalon Babuah ci in ah Kawlte in zong a buaipih, Kalate in zong a buaipih. Tuni in ah Hindu, Muslim, Buddhist ci in ah biakna a pianna, tua lo a tuamtuam a pianna, kamsang tawh biakna piang in ah, tuni in ah eite biakna zong a pianna pen tuni in ah mihing pen ganhing tawh kibang lo in ah a sih ciangin ah beipak lo in, a sa kine in ah beimang in cih dan om lo in ah, tuni in ah mi khat i hih limlim leh Pasian hong bawl ahih manin ah kha khat om in ah, tua kha in ah zingvai a sau zaw nei in ah bei thei lo tawntung om ahih manin ah biakna piangkhia hi. Hih tawntung mun a zon uh ciangin ah biakna piangkhia in ah, Hindu te in ah Pasian tampi nei cih dan in ah, ahih kei leh Muslim te in ah Allah kamsanna tawh kizui ahi zongin ah, Muhammad cih ahi zongin ah, tua thute zui in ah biakna zong hi. Gautama in zong Hindu biakna lungkim zo lo in ah Pasian zong in ah, tua panin ah thu a ngaihsutsut leh Nirvana a kici bangmah theih nawn lohna ka tung ci in ah, tua tawh tuni in ah Buddhist te a biakte hong biak in bel ci het lo in ah, ken tua dan mu ing, Nirvana a kici, nai he a kici, bangmah kitheih nawn lo mun, kei tung nih ban tung a cih pen amau a bia kha hi in, tuni in ah kong pulak nop in ah, nang le kei biak Pasian pen kamsang dan a, mite kamsangte si in ah thokik lo in, mite pasiante milim peuh a bawl tawm uh peuh hi in ah, mite pasiante pen mi thahna khawng phamawh a sa lo, a lamdang ngiat lo, leitung a gitlohna khangsak pasiante hi mah taleh, tuni in ah nang le kei bangmah phawk lote, leitung a nam neu pen le tuni in ah a cimang dektak a mun khempeuh a kitheh thang gawp. Theih zong a nei lo, puansilh mite na zong a thei lote kiangah Pasian in ah mite sawl ciangin ah, lamdang mahmah Kawlgam Zangkong ngasa matna khuaneu a kici in ah Judsonte hong tung kha hi. Khalkha a kici a lampi zong om ding a hiam thei keng, puansilh dan zong a kithei lohna munah Pasian in Carlsonte hong sawl in ah, Tedim ah hih zah laite hong piankhiat nadingin ah Khup Topate, Sangmangte sawl in, Pasian a munmun pan hong mu in ah, tua laitakin dawi siam bua kiteiten zong a nungta Pasian thu a kigen bekin ah sang uh a, tuni in nang le kei kiangah i pu i pate pan hong pai Pasian, a nungta Pasian in a thu a nungta pen zang in ah hih gamte ah hong puak in ah, tuni in ah a nungta Pasian a pia thei hi a, tuni in ah hih thuman thutak a kici Jesu Khazih si bek tham lo a sihna zong in ah a thokik Jesu pen nang le kei Pasian ahih manin, tuni in ah nungta Pasian a bia Zomi kampaute hi hang a, telsiam Topa'n malkim thupha pia ta hen. Tuni in ah Zomi ka cih ciangin i lawm sanggam Falamte in ah Lai ci in mate, cih bang mate, Chin cih ahi zongin ah, nam khat unau khat hi in ah, i paipaina munah biakpiakna min tuni in ah hih mi gam mi lei ah zong Pasian hong lamto in, na lam lohpi uh, na gim lohpi uh Pasian in hih munah hong sehsa ni hong tun ciangin ah biakinn nuam ah nang le kei in ah mi nungta Pasian phat in ah hih dan in ah Topa a phatkhawm thei hun pha ngah hi hang ci a, telsiam Topa'n malkim thupha hong pia ta hen. Hi in ah lungdam hi. Tutung in ah Pasian hehpihna hang tawh pawlkhatte bel ut mahmah hi, USA pai nuam maw? Tunung bang a Tanzung a haksat laitak a kei zo lut kha na. A ngah zo lo zong tampi om e. Nungak pawlkhat khawng maw, ka USA ka tun theih leh bel zong om suak lel ning ciah nawn kei ning cia. A nasepna pan zong a khawng om tampi om e maw. Pasian in thupha pia na hih gam zong Pasian in thupha piak ahih manin ah manpha mahmah hi. Tuni in ah gam thumna panin ah ni khat ni ciangin ah gam lina ci dia zuat kul ding ahih manin ah gam lina i zuat theih nadingin ah tuni in ah Pasian kammal Pasian hong gupkhiatna kisam hi ci pulak nuam e, tel sian Topa'n thupha pia ta hen. Hih gupkhiatna pian nadingin ah mi khat hotkhiatna kul leh bang hanga hotkhiatna, hotkhiat kul hiam, hotkhiat kisam hiam cih pen i kankan ciangin ah mi khempeuh pen bangci hiam cih leh mawh nei hi ci Lai Siangtho in ah. Dena kong simna ah zong Khrist a sih laitak mah in ah i ngeina lui teng tawh si khawm hi ci hi, ute naute. Tuni in ah singlamteh bang dinga hong piang hi zenzen. Singlamteh bang dinga om. Tuni in ah Jesu ei a dingin ah bang hong sem cih pen i nuntakna sungah a lian penpen i theih loh a phamawh hong paina hang hi zaw hi. Israel mite, Jew mite, Judah mi i cihte tawh thu kigen in ah kithutuak thei ngiat lo hi. Amau Judah mite pen biakna mi hi a, Jesu pen van pan hong pai kha zih, sathau kinilh Pasian sawl kha ahih manin ah kithutuak thei lo hi. Amau tuni ciangciang ah Jesu hong pai nai lo hi ci-in ah ngakin Sabbath a tang uh hi a, Jesu Khazih pen kumpi dan in ah nang le kei dan mihing dan a hong pai dingin ah ukna aana kumpi khawng sem dingin ah aana nei ding ci-a lamet uh pen amau lamet lohpi in ah Mary sungah nungak siangtho gil sung kawmin hong pai ahih manin amah a nungta Pasian ahihna pen mihingte khuak le ngaihsutna in ban zo lo ahih manin ah tuni in ah a ban lo vet nang le keite a mangthang Israel mite zong dingin kong pai hi ci-in ah nang le kei hong mu ahih manin tua Jesu minthanna tang ta hen. Tuni Zomite biak Pasian pen nungta Pasian ahih manin tuni in ah a nungta lo a biate kiangah Pasian hih lungdamna thu puak dingin ahi zongin Zomi a nungta lo a thei lo Jesu Khazih gupkhiatna a thei ngiat lote kiangah Pasian in hih lungdamna thu gen a tawntung nuntakna sih nawn lohna thu a theisak dingin ah Pasian nang le kei hong sawl ahih manin tuni in ah hih ciang na tun zong nasem ding bek a na khangtawn a na i tha tawh nasem ding bek a hong sawl zong hi khin lo thei a, na hun a cin ciang Pasian in nang zong zang nuam kha thei ding hi. Tel sian Topa'n nang pen thupha pia ta hen. Tuni in ah hotkhiatna i cih pen a lamdang hi. Hotkhiat kul hiam? Mi khempeuh mawh nei cih pen kitel hi. Bata dangte, biakna dangte mawh nei cih kitel lua uh hi. Tua manin ah hih mawhna sung pan i kipelh theih nadingin ah suahtakna bang om hiam cih a ngaihsut le a gel uh ciangin ah Pasian a zon uh ciangin ah a nungta Pasian mu tuan lo napi tuni in ah nang le kei kiangah Jesu Khazih a nungta Pasian hong om in ah tua Pasian in nang le kei hong zong ahi hi. A tel sian Topa'n thupha pia ta hen. Tua manin ah Luka 15 sungah et ciangin ah a mang cih khawng om in ah tua sungah khat en pak le tapa taimang om hi. Tapa taimang pen i zakzak hi. A pa kiang panin ah a ngah ding a neihsa, kei ka ngah ding teng hong pia in pa aw, khualzin nuam ing ci-in ah ngen hi. Tua panin ah a neihsa a ngah ding sum, a gam ding teng khempeuh, ama ai ding teng la in ah hong va zin hi a hi. Gammang hi. Tua sungah a cih nading thei loin mite a kuin a pai in ah a piau tua dan hi leh hih no lam a bang a kici tam thei lo maw, a piau laihsa in ah zu le sa leitung nopsakna kici siattheihna a kicing khempeuh sungah va bual kha in a tawpna a cih nading thei nawn lo hi. A cih nading thei nawn lo hi, a bei ta hi. A tawptawpna sum nei nawn lo hi manin ah a lawmten zong lengla nawn lo in ah zong hopih nawn lo, phone sep nawn lo hi. A cih nading thei nawn lo, a lawm it pen pen teng bei ta in ah hih leitung nuntakna etsakna hi ute naute. Tua tapa taimangpa a omna a cih nading thei nawn lo in ah a gilkial lua ci. Bang hong mu hiam cih leh tua laitakin ngaihsutna khat hong nei in ah kei dan in om leng si ding hi. Bang cih nawn ding ci-in ah a puansilh ding a kician zong om lo in ah sum pek khat zong nei nawn lo in ah a nek ding om lo in ah gilkial in ah hih ci kam le si ding, bang bang hi leh nasep ka zon kul ding hi ci-in ah nasep hong zon hi. Tua nasep hong zon teh mun khat ah a va dot leh social khawng zong nei mai ding maw, gamdang a pai dan a nasep zonna. Mi khat kiangah hi leh, mi haupa khat kiangah nasep nei mah ing ci-in ah, bang sem ding ka hi a tua hi leh ci-in ah, Ei, nang sep ding om mah ei ah, na sep hoih mahmah khat om ei. Hong pai zo hi lai ah ci-in ah, bang a ka sep ding ci-in vok cing ding, vok an pia ding ci. Tua vok an pia a, nasep ngah in ah om in ah, lamdang ka sak mahmah. Nasep ngah in vok an pia, tu no nasep ngah le te. Nai khat tua zah hi le 10, ahi le 10 hong kipia. Hih tapa taimangpa pen nasep mu in ah, ahi hang an ne lo hi, lamdang ka sak mahmah, an ding om lo. An ding om lo ahih ciangin ah gilkial lua in ah, tua vok an pia bilbel in ah, a vok an piakna sungah tua bean maw, bek rapte khawng pen duh gawh lua. A et ciangin ah cil phul in ah gilkial lua ciang, kei bang ci ding, tua si ding hi ta. Ka pu in lah an hong pia lo. Hih nasem a hong zang pan an pia lo. Kei pen gilkial a si ding hi ta, ci a cih nading thei lo in ah vok kuang phungah tung ta. Ngaihsut nading dang om nawn lo, leitung a bel ka nuntakna man nei nawn kei. Kei pen tu-in ah gilkial a si ding an om nawn lo, kei pen si ding hi ta, nuntak nading om nawn lo ci-in a ngaihsut ciangin ah koi tengah an om hiam ci-in ah a ngaihsut ciangin ah, a paikhiatna hih a pa inn pen a vision ah hih tengah a ngaihsutna a om ziahziah ta. A pa inn mu. Zan lama, pa aw, koi, kei ngah ding teng hong pia, kei cin ding. Na inn pan paikhia ding. Nang tawh kisai nawn lo maw pa? Bye bye ci a, a paina lam a ngaihsutna hong suak ta, tua lam pata an hong om. Tua a nuntak nading an om hi cih tapa taimangpan mu in ah, hih tengah om leng si ding. Hih nasep ka muh hang hih nasep leng si ding. Ka pu hih nasep a hong zangpa, sila zangpa kiangah om leng si ding hi cih pen mu in ah, aw, bangbang hi leh khial ing. Nak khial lo, ka pa mai-ah cinna khat zong nei lo. Siatna namkim tawh a kidiah pa, leitung nopsakna teng tawh kibual. Numei hoih lote tawh ka ut banga gamta. Leitung nopsakna zu le sa, guih theih kham theihte tawh kidim in ah om in. Tun ka cih nading thei nawn lo, ka pa kiangah ciah leng lah maizum buai lo ding, ka pa zong letkhang lo ding hi, ka gam ding teng kei a lakhia pa hi. Ci-in ah ngaihsut ciangin ah, hi thei lo ahih manin ah a gilkial lua in ah, tua an om ziau le pen nungta ding cih bekbek hi a ngaihsutna a kidim ahih manin ah, Luka 15 sung na sim le uh teh om hi. Tua le a khenkhat lian pen bang hiam cih leh, ka pa kiangah ciah kik mai ning, bang le bang le, maizum cih dan zong nawn kei, ka pa ahih ciang bangzah tan khial in ah bangmah man nawn lo. Phum pah ding a kilawm, ka tungah hoihna khat zong om nawn lo ahih ciangin, va ciah lel in ah ka pa kiangah, pa aw, kei pen na mai-ah khial khin ing, mawhna tawh kidim ing, hoihna khat zong nei nawn keng. Ahi zongin ah na nasem khat bangin ah, inn sung na nasemte khat bangin ah hong bawl in ci mai in ah hi leng, ka pa inn sungah an tampi om a, nasemte khamval a nek a gaih lo tampi om a, tuate bang ngen in ah va ne leng, ka pa'n hong sang zo lai tam maw ci-in ah a khentat lian ciang Lai Siangtho na sim le uh teh, lamdang mahmah. Tua a khentatna phung pan koi tang a pai tam thei lo. Hih sung panin ah a pa lunggulhna nei in ah, ka pa inn sungah an om hi, ka pa inn sungah om leng nungta ding hi ci-in ah a khentatna bek lian panin ah, thakhat in ah a pa'n thei in ah va dawn tuah in ah va gawng kawi lian in, aw, a sisa ka tapa, nang hong tung kik maw, nang tho kik maw ci-in a pa nuam lua in ah va delh in, a pa'n va pom in ah, a hoih pen zungbuh hong la un, a hoih pen puan silhsak ni, a hoih pen khedap ci lian hi. A gam manna ah khedap zong nei nawn lo cih pen kitel pah hi. A silhtak puan zong nei nawn lo cih pen kitel pah hi. Bangmah kicinna om lo ahih manin ah a pa kiangah, pa aw, kei na mai nuai-ah khial khin zo ing, mawh zo ing. Na ta cih ding in kilawm nawn keng. Hih midang khat a kila, sila dan a kila khat in hong letkhan in la, hong pom in la, hong sang in la, tua silate khat ban hong khawi lel in la, an ka nek theih a ka gil a vah leh, pa aw, pha zo hi. Nasemte khamvalte hong nesak lel in ci a, a khentat sawm, kiniamkhiatna penpen tawh, mawh kisakna penpen tawh ka pa kiang zuan ning ci a, a khentat laitakin ah a pa'n va dawn tuan, va delh in ah, a ngawng kawi in ah amah pom in, ka ta sisa nang hong ciah maw ci-in ah a hoih pen puan silhsak in, a hoih pen khedap bulhsak in ah, bawngno thau penpen bawl in ah pawi bawlsak in, pawi khamsak in ah, tua sungah Pasian phat in ah lungdamna la sa uh hi. Tuni-in ah i ci le sa tawh i ngaihsutna, leitung hoihna, i hanciamciamte, i hauh sawmna, i hoih sawmnate, i khansau sawmnate, i dam sawmnate pen tuni-in ah Pasian om lo in ah Kidona bek hi in ah, ci le sa tawh kikhemna hi a, Pasian thu tawh om lo khempeuh pen tuni in ah i vekpi in Pasian in hong muhna a gilkial, a vakvai, a gammang, tapatai mang i vekpi in hi lel hi hang a, telsiam Topa'n thupha pia ta hen. Tuni in ah leitungah na nuntakna tawh, nang theihna, na khuak tawh, na lungtang tawh, na zon, na tuah le na sep khempeuh tuni in ah Jesu Khazih a kici, kei pen van pan hong pai khomun ka hi, van an ka hi a kici, hih Pasian hong piak nuntakna nang sungah om kei limlim leh tuni in ah hih pa bek hi lo in kei zong ka hi a, nang zong a taimangpa na hi kha ding hi a, telsiam Topa'n thupha pia ta hen. Tuni in ah mawhna sungah ka khin hi hang. Van pana Pasian a do nuam, Ezekiel 28 sungah na sim leteh hih Satan hong piankhiatna pen van pan hi zaw hi, mawhna hong kipatna pen. Pasian tungah thuneih nopna a neih ciangin ah Pasian in a hong khesuk in ah, leitung a khesuk in vanah om khuan a piak loh pa hi a. Tua pa in ah hih Eden huan ah Pasian bawlsate sungah numei tungah Pasian in thuciam pia ahih manin tua khem in ah tua sung panin ah mawhna a lut in. Tuni in ah mawhna sungah a kidim i vekpi a leitung mihing a kici khempeuh pen tua mawhna tawh a kidim hi hang, cing lo hi hang, a vakvai hi hang. Satan thu a mang khempeuh Eden huan pan a kipan Adam suan khempeuh pen tuni in ah mawh nei hi ci-in Pasian hong teptehna hi a. Tuni in ah a vakvai mah in Pasian hong mu lel hi a, telsiam Topa'n nang pen thupha pia ta hen. Mawh nei leh tuni in ah si ding cih dinmun i kitel ciangin ah nuntak theih nading an kilunggulh in ah tua nuntakna nei khat om in, tua pen Jesu ahi. Tua pen i Pa sungah om hi. Pa inn sungah nuntakna om hi, ute naute, telsiam Topa'n thupha pia ta hen. Tuni in Pa inn sungah nuntakna a nei dingin ah Pasian in hong deih, hong teel ahi. Tua manin ahi, tapatai mangpa pen mawhna tawh kidim in, leitung ah lamet khat zong om nawn lo in ah, masuan zong khat zong om nawn lo in ah, an om leh nungta ding hi ing cih bek in ah, an nek khat, a pa inn sungah an nek khat lunggulh in ah, tua tawh kei nungta ning ka pa inn sungah. Pa aw, sila khat bangin hong bawl lel in, ta cih dingin hong kilawm nawn keng ci-in kiniamkhiatna tawp ahi. Beidong lua, lamet khat zong om nawn lo, a mawhna teng khempeuh kimu in ah, amah le amah kitel lian ciangin ah, an neipa hi a pa lunggulh bekin, lunggulhna a neih phet in ah, a pa kiang lam zuan dingin a khentatna a neih lian ciang, a pa in ah thakhat thu in ah a ta omna thei ahih manin ah, aw, hua takah ka ta a mangsa tung ci-in ah va delh in ah va angkawi a, inn sungah lutpih in ah pawikhamsak in ah, a inn sungah a sisa ka ta thokik ci-in ah, a ciahpa in ah a mawhna teng tawh ta cih dingin kilawm nawn keng ci mah ta leh, a pa in, aw, a sisa ka ta hong thokik, hong nungta kik, hong ciah kik ta ei ci-in ah nuam lua in ah pawi a khamsak hi. Tuni in ah zong nang a sisa, mawhna sungah si hi ing. Kolose a lian 3 a neu 3 ah na sim leuteh, Jesu tawh sikhawm, Jesu tawh a thokhawm lo peuhmah pen Pasian ta hih ding haksa hi ve. Tua leh la sa san ZBC khawngah, singlamteh lamtawn in ka ciah suak ding hi cih bang mate. Singlamteh lamtawn in ka ciah ding hi cih, singlamteh lam a tawn nuam nawn lo a, Pasian thu gen maw, gospel pai maw, bang maw, biakna a tuamtuam tam lo ta, ute naute. Singlamteh tawn lo in ah sihna om lo a, nuntakna zong om lo hi. Singlamteh a i sih phot zong kul a, hih singlamteh a tho Jesu Khazih pen nang nuntakna ding ahih man tua tawh na thawhkik kul ding hi a, telsiam Topa'n nang pen thupha pia ta hen. Tu laitak a ci le sa nuntakna tawh, biakna makai hihna tawh, sia hihna tawh, ei Zomi Chinte sungah zong ko ka theihsa hi e ci-in ah, hih gupkhiat lungdamna thu a kici, Jesu hong sawl a lian penpen sep ding le tawntung nuntakna ahi hih thu tel lo in ah mi tampi takin ka theihsa hi ci-in ah a paisan tampi om a, Satan min tampi tak zang ta in ah, Lai Siangtho bu mah tawi napi in Pasian thu a laigil hih a foundation theih lo a, Pasian in a thu hong hilh nuntakna tel lo dingin ah Satan in a makaih tampi tak om ta in ah, leitungah mi tampi tak paikhial in ah, England, USA gamah zong tun Pasian om lo a ci tawh, biakinn a zuakzuak tawh, kikhawm khang lote, biakinn a tung lo tawh tampi omna sungah Pasian in nang le kei hih Pasian hong ciamsa a thu hangin ah, tuni in ah hih lungdamna thu a genkhia ding le a tangko dingin ah a kizelsak ding Pasian in mun tuamtuam, state tuamtuam le gam tuamtuamte Zomite hong koih ta hi, telsiam Topa'n thupha pia ta hen. Hih sungah nuntakna om ahih manin, tu laitakin ah leitung a khangnote biakinn zuan nawn lo tampi om laitakin ah, Zomite tunung in ah Malaysia ka va pai a, Malaysia zong lawp in ah tampi tak ka lamet loh tengin ah Lungdam lua in ah Pasian phat in ah diang ziahziah lawp ta uh hi. Hih US gam sungah zong khangnote a lawp zawte in Pasian hong phat ta hi. Hun nunung ahih man Pasian hunte hong hei in ah hong lumlet ta ahih manin ah, Topa kei mawh nei hi ing na ta cih dingin zong kilawm keng. Kei pen nang ading hoihna phatna khat zong nei keng ci a, mate dena la khawng i sak ciang a, tua Jesu sisan hi ka lungdam a cinna, mate ka kisak theihna ci a, singlamteh mah mitsuan a la sate sim lo, Pasian in a kisate khat zong zat sawm lo hi. Tuni in ah na hihna sang Jesu hihna lamah nungta in ah Topa phat in, Topa ding sem in, mi en in nang hoihna tawh na kalsuan in hanciam laiteng in ah tua in limit ciangtan om ding a, Jesu det laiteng ciangtan om lo, Topa sungah lungnopna tawh na lampite nuam in ah Pasian in tai tampi paipih in ah Topa minthanna na hi ding hi ci kipulak nuam a, telsiam Topa in thupha pia ta hen. Bek tham lo in ah hih tapa taimang inn sungah lut, a pa ngawng kawi in ah nam in ah ciahpih in ah a inn sungah koih in ah tapa mah in ah letkhan in, ka ta ci in ah a mang lo a kisate sang in ah it bawl zaw in ah a ngawh ngei lo, lungdam a koh ngei lo, lungdam ko in tua bawngno thau pen ruahsak in ah pawi bawl in ah a nasemte sam in ah nuamtakin lam ziahziah in ah Pasian hoihna phat in ah a khamsak laitakin ah bang thu hong om hiam cih leh, ci le sa tawh hih a kisa mahmah. A hihna a gen den van panin zong a masa. Na uk kei ua le Ezekiel 28 sungah na sim le. Hih van pan a kikhia zuksa Pasian bang nuam a hoihna namkim tawh a kidim. Amah le amah hih a kisa lel, Pasian lo a nuntak theih sawm a, Pasian in sangpi dinmun ah koihsa, hoihna tawh a kidim, a tangzing sawh a kici zawzen hih Satan lungtang a nei khat hong pan in ah, tua pan bang ci hiam cih leh, tua laitak a vai hong ciah in ah, hih a nasep puante tawh, a nasep vante tawh hi in, tua pan inn sung a lut ding ciang a, hih inn sung a pawipi khawl bang hiam cih leh, hih music khawng tawh a kihih ziahziah Pasian a kiphat dan za ahih ciang a, a nasemte ka tham in ah, inn ah bang thu piang, ka paikhiat laitak ni thu om het kei, bang a, inn ah bang ci in ah, no pawi kham maw ci a dot leh a nasempa khat in, tun maw, na nau, zan lam ah na nau a sisa, a mangthangsa pa pen hong ciah in ah, na pa lungdam lua nuam lua ahih ciang a, hih a sisa ka ta hong ciah hong tung kik hi lo maw ci in ah, nuam lua ahih ciang a ama a ding a pawi bawlsak in ah, tua tawh hih teng a nuam tak a tun a khawlkhawm a pawi bawl hi ung. Nang zong lut le teh nuam lua ni teh a cih leh, a upa nuam lua lo hi. Luka 15 sungah na sim le teh hih tapa taimang pa a upa hong ciah in ah, innkuan ah va ding in ah, tua leh lut nuam lo, bang ci, a hoihna teng gen. Kei pen mawh nei keng cih dan a mate. Kei pen mi hoih hi, kei pen a kicing hi cih dan lungtang pua ahih ciang a, Pasian diam nuam a, a tutphah a khaisang nuam a, Pasian tung a thunei nuam pa lungtang pen hih teng ah a upa lungtang a om ta. A upa pen hong ciah in ah, tua leh bang hang ka pa in ah kei tuni ciang a thu mang a, hoih mahmah a, na zong hoih tak a sem a, a naiman lianlian a sem a, kei a ding hih inn pan neihsa zong lakhia lo a, mawhna zong bawl ngei lo a, ken tu ciang a thu mang in ah, kei a dingin pawi hong khamsak teng cih thadah, keel khat beek zong ka lawmte tawh ka gawh ding hong pia ngei kei. Ka pa a bangci mi hi ding hiam? Hih a mangthang a vakvai pa, numei paktatte tawh kithuah in ah, zu le sa, leitung nopsakna, gui le khamte tawh kithuah in, a ut bangin ah a kizang pa, mawhna tawh kidim pa bang hangin pawi bawlsak hiam, pawi khamsak hiam ci in ah, hih pa lungtang in ah, inn sung lut nading lungtang pua nawn lo in ah, kei ahi pen amah sang zaw, ken na khempeuh sem, thuneipa tu ciang bang hiam na cih kong man lo, na thu kong nial ci in ah tua pa pen hih lampi ah ding lai in ah inn sungah lut nuam lo hi. Tua leh a pa zong paikhia in ah, hi lo hi, nang tawh ei pen a omkhawm den e. Tuma a zong nang tawh omkhawmsa, hong lut in, na nau pen a mangsa sisa hong ciah hi. Ama ding a pawi a kikham hi. Hong lut in, nang zong pai in ci a sap leh, hih pa ut lo, ama a dingin ah keel khat hong pia ngei kei ci-in khasia in ah, a hoihna teng a ngaihsut ciang a tam lua, amah pen na khempeuh a sem thei pa, thunei pa, a u zaw hi lailai, Amah pen siatna zong a bawl ngei lo, sum zong ngen ngei lo, khual zong a zin khia ngei lo. A hoih mahmah gamta a nasep a gatpa inn sungah lut lo in ah, a pualam ah ding ahih manin a hoihna teng gengen in ah, khasia in ah, a pa pen langpan ahih manin ah, a pa in lut ciang lut lo ahih manin inn sung tung lo hi. Ute naute, tuni-in ah i gen nop in bang hiam cih leh, tuni-in ah inn sung i lut ding thupi hi. Pasian inn sungah i om ding thupi hi cih a gen nuam hi hang. Rom a lian 4 a neu 7 le 8 ah sim leng, Pasian in a mawhnate maisak a, a khelhna ciapteh sak lo mi pen thupha ngah ahi hi ci hi. En leitungah tuate hau tak ei thupha ngah ei. Tua pa company na sia ei mate. Ei kei le hi Microsoft Word, Windows 7 khawng a i zatzatte khawng company a nei. Bill Gates khawng thupi mahmah a, Huawei khawng na sia lua mate. A sum bang pen khat pi tungah Bill Gates tung ding ci pen maw ci na. Hi na. Tuate khawng thupha ngah i sak leh hi lo. Amah bangin ah tua an sai khat a an nekna kampau mate. Don't forget the past in na nunglam a beisa thu mangngilh ken. Tua pen sia hoih pen hong suak kha ding hi ci hi. Kei a waiter tenah, Subway thu tenah, na ta lawm nang lei tua mihau pen lawmlawm pek nga nong nusiat. Na tanu in zong 500 nusiat buang hi ven ci a, a heh et leh. Ka pa singsui mate, woodcutter bek hi kei ka pa. Hih nu amah pen leitungah mihau pen hi a pa mate, pa kibang lo hi. Kei pen singsui pa ta hi nga, amah pen 500 hong piak leh leitungah mihau pen pa ta hi ci-in ah Bill Gates in kampau zang ngei hi. Tuni-in ah nang kua ta na hiam cih kitel kul a, nang na pa kua hiam cih zong kitel kul a, telsiam Topa'n bangkim thupha pia ta hen. Ka gen nop ah, hih a u zaw pen in a hoihna teng bekbek gengen in, amah le amah hi kisa hi. Inn sungah tung nuam lo hi. A Lai Siangtho na en leteh tuni dong ciang a pua ding lai ding hi, hih a upa lut nawn lo hi. Vantung pan hi kisa in, Eden huan ah mi khem in a hoihna tawh Pasian a bat nopna teng tawh Evi tungah thu gen in ah, tua tawh khem zo mah ta leh, Pasian galpa suak in ah a hoihna teng gengen ahih manin ah, ni tawp ni ciangin hih pa pen hell sung kipuak ding a, pa inn sung luah lo ding hi. Hih pa thu a zui tu laitakin ah, kua teng om hiam cih leh Jesu Khazih a nei nai lo teng in ah, hih pa dinmun hi a, telsiam Topa'n bangkim thupha pia ta hen. A lui a cih pen beisak in a cih, Jesu Khazih in hih beisak nuam ahi ta zen ve. Tua manin ah kong gen nop penpen in ah, hih pa in ah a hoihna teng gengen, mawh kisa ngei lo, mawhna nei keng ci-in ah a hoihna bek suang in ah, ka naupa cih pen migilo pen pa, mihoih lo pa hi, mawhna tawh kidim hi ci-in, kei pen mawhna khat zong nei lo a mihoih pa hi, thu zong nial ngei lo in, kei a dingin ah bangmah hong pia ngei lo ci-a ci pa pen a hawmthawh den kei, Pasian hoihna a ciamkha ngei lo, a pa hoihna a thei lo pa hi a, a upa ci-in ah, van ah amah pen upa pen hi in ah, hih Lucifer cih pen vantung mi khempeuh tungah thunei mi a, Pasian amah zom a a koih thunei pa hi a, Pasian aksite tungah kei thuneihna nei in tokhom khai sangin, amah Pasian tawh kibang leng bang a leh, ken zong amah bang thu nei leng a ci pa in ah, Eden huan ah bang ci, ne lecin maw hoih lua, amah Pasian bang ding, na zong kihong ding, sia le pha khen thei ding, tua pen Pasian thei ciang ne ken hong ci ahi ve leh, ne leteh hoih lua cih ciangin ah, a thu pen a vangliatna pen nasia mahmah ahih manin ah, numei in nek lo phamawh sa in ah, thu zawh ahih ciangin ah ne ta in ah khem zo hi. Tuni-in zong ka gen nop, mawhna cih bang hiam cih leh, mawhna cih pen thukham palsatna hi ci hi. Johan masa lian 3 a neu 4 ah na sim leteh mawhna cih pen thukham palsatna hi ci hi. Thukham palsat hi cih pen, tua Pasian thukham a palsat pa nuntakna in nang le kei hong zel ahih manin, leitungah mawh nei ci-in ah, Adam zong mawhna sungah kia ahih manin ah, tua hangin mawhna sungah kiate a ding hell khuk sung kibawl a, mawhna sungah kiate suan le khak pen leitungah mi khempeuh hi a, tuni-in ah nang zong hi in ah, kei zong hi in ah, kibang hi hang i mawh neihna. Tua teng khempeuh a dingin hell khuk sung i tun nading tuni-in ah tawntung nuntakna lampi khat om in, tua teng khempeuh panin ah tuni-in ah hong suaktasak ding a hong pai Gumpa hi Jesu Khazih pen tuni-in ah tawntung nuntakna lampi bawlsak khat om a, lam nih a nei tuni-in ah mihing a piang nang le kei hi a, telsiam Topa'n thupha pia ta hen. Tua panin ah i nuntak theih nadingin Pasian in bang lampi nei hiam cih leh, tuni-in ah Jesu Khazih hong piakna hi. Jesu Khazih pen Gumpa dingin hong pia in ah, amah pen ei a ding hong pai ci leng, a uzaw pen mawhna sungah kiasakpa hi a, ci le sa ah hong ukpa hi a, Pasian hong musak lopa hi in ah, amah le amah hi a kisa pen hi in ah, tuni in ah leitungah hih i ci le sa lungsim hong guanpa, i lungtang guanpa hi in ah, Pasian i theih sang, i kikhop sang, biakpiakna in Pasian zakta, Pasian thu i man sang in ah, ei hoihsakin om leng hoih kisa in ah, tua pen hi zaw lo hiam cih khat om in. A nunung a piangpa pen Jesu Khazih in ah Mary sung pan hong piang in ah, a nauzawpa tuni in ah hih thu gen nuam hi a, Telsiam Topa'n nong thupha pia ta hen. A nauzawpa tuni in ah nang le kei mawh nei hi hang ci in ah, a kisikte bek tawh kei tawh omkhawm ding ka zong ding ci Jesu Khazih in. Kei pen mangthangte le hih a kikhenthang Israel mi a mangthangte ahi zong, mawhneite ahi zongin ah tuate zong ding ka tung pai hi ing ci Jesu hi. Tuni in ah mawhnei hi ing ci-in a kitel leh nang pen Jesu i a zon pen na hi ve. Telsiam Topa'n nong thupha pia ta hen. Tuni mawhneite a dingah tawntung nuntakna hong puapa pen van pan hong pai in Jesu Khazih Pasian Tapa hi a, amah leitungah mawhneite a dingin a mawhna in kibawlin, Thawngkim in la phuak in ah hih Lai Siangtho tawh kituak mahmah hi ve. Mawhna koi ah om, Pasian lungtang a mi hong bawl kisia, na sa lua dah lua maw. Tuni in ah mawhna koi ah om hiam ci leng ei hi leng lo. Ya, i lawmpa tungah, nang tungah maw ci ding ei ve maw. Lai Siangtho in mawhna koi ah om ci a leh, mawhnei cia ciamtehpa sungah om ahi ve mate. Guihtheih khamtheih tawh mi khat kiman in ah mawhna nei cia kumpite'n ciapteh pen, ama ahihna pen taya hi zungah tua a muh laih teng a ten toh pen thukhen zumah om mawk ahi ve mawhna. Amah pen thong sung khawngah om lele, inn ah zong om thei maw. Hi in ah, tua mawhna khempeuh Pasian teptehna panin ah tuni in ah mihingte lungtang zong siangtho tuan lo ci, Jeremiah 17 tang 9 sim leng, mihingte lungtang sang telhak zawm kei ci. Tuni i lungtang siangtho lo in ah, i ngaihsutna siangtho lo in ah, i pumpi mahmah in zong mawhna tawh kidim in siangthona lampi ah pai thei lo a, a gilkial den in ah kha an kisam in Pasian in siangtho cih nadingin an kisam a, leitung ah gilvah ta mah leh tuni in ah tawntung nuntakna hi Pasian thu kha siangtho kisam hi hang. Efesa lian 1 neu 13 ah sim leteh, Pasian in ei bang tawh ciamteh zenzen hiam cih leh tuni in ah, aw, Pasian ta ka hihna cih i kitel theihna khawng pen i hanciam zawh thu hi lo, i pil man hi loin, PhD ciang khawng a sang va sim to in cih dan hi lo, doctor ciang ciang va kah ve uh a cih mai hi loin ah, Kha Siangtho in ah upna hong guan in hong telsak a, Telsiam Topa'n thupha pia ta hen. Tua upna hong guan ding pen tuni in ah Kha Siangtho hi a, mawhna nei na hih lam zong Kha Siangtho in telsak ciangin ah nang pen Pasian ta cih na kitel pan ding hi. Tuni in ah upna nei lo, leitungah nek ding tampi om mah ta leh zong Pasian i neih kei leh Pasian in ah a gilkial hong ci in ah tapa tai mang za tawh. Tuni in ah nasem mu mah leng zong i gilkial veve in Pasian i neih kei leh lungnuam ngei lo a, lungnopna kici om ngei lo a, ei bang cih ding, bang cih ding, i tua a bang cih ding, i ta ci-in ah kingaihsun den kei in. Tua tawh kibuai hi leitung panin ah Jesu Khazih in ka ta aw, hong ciah in, nang a mangsa na hih hangin ah tuni in ah inn sungah an om hi, kei sungah nuntakna om hi ci-in ah hong ngawngkawi mawh neihpi mah inn sung hong lutpih ciangin ah tuni in ah Pasian inn sungah tungte pen Pasian ta hi a, Telsiam Topa'n thupha pia ta hen. Inn sungah a tung nuam lote tuni in ah a hoihna teng gengen in, a Satan lungsim teng mah tawh nungta nuam in ah Pasian sungah an muh ban lo in ah lunggulhna nei thei lo in ah tuni in ah Kha Siangtho in nang i sungah lunggulhna neisak thei in, ta cih dingin zong kilawm nawn ken, Topa kei mawh nei ci-in ah singlamteh phung maw, Jesu ke kiangah tuni in ah a kizuan, a ki-ap mimal kim tawh Pasian in ta aw ci-in tuni in ah nang aw ka ta nang ciah kei maw ci-in Pasian in hong ngawngkawi in ah Jesu Khazih sisan tawh a sepsa teng tuni in ah nang ta a ding a hoih pen kizemna puan dingin Jesu Khazih mopuan nang kei dingin Pasian in tuuno puan a siangtho penpen hong silhsak ta ahi hi. A Telsiam Topa'n nong thupha pia ta hen. Tuni in ah lei puan silh le van puan silh ding thupi mate. Paul in ah our citizenship is in heaven ci mate. Eite pen hi leitung citizenship a nei maimai bek hi lo, van citizenship a nei hi hang ci-in ah. Tuni in ah kong gen na van citizenship a kici Pasian an kha an a tawntung a bei thei lo i nek photphot teh thupha ngah ci-in ah Lai Siangtho in tua Jesu tawh kalsuang a na na sep ciang Singlamteh nang a dingin na etsim in manpha ding hi. Jesu a kikhai pen nang mawh neipa a kikhai hi ta hi teh, telsiam Topa'n thupha hong pia ta hen. Samsiatna khempeuh, hamsiatna teng Jesu tung a kikhen in, tua teng hi a leh. Tuni-in a mawh nei lopa a kikhai manin nang mawh neipa suakta hi sa hi teh. Tuni-in a singlamteh ah Pasian mai-ah mawhna khempeuh Jesu sungah kithun in, tua Pasian hong teptehna sihna ding, hell guk sung i tun nading mawhna khempeuh Pasian in Jesu sungah sun in ah, tua teng khempeuh ahih ding ciang a haidawn haksa sa in, a singkhuam giksa in, gim mahmah in ah gim tawh, siat tawh teng khempeuh aman thuak in ah, tua teng khempeuh tawh Pasian mai-ah hi in, sihna thuak in, a sisan luang in ah, tua sisan in tua Jesu i a lak, Jesu sungah kibuang mawhna khempeuh, hamsiatna, tawntung sihna khempeuh a kibuang khempeuh Pasian mai-ah kipholak ciang, tua sung in ah na lianpi piang in, na lamdang piang in ah Jesu Khazih in ka zo zo hi a cih ciangin ah mawhna khempeuh ka beisak ta hi ci-in, Pasian in teptehna, mi khempeuh mawh nei hi a cihna pan, thukham palsatna panin ah Pasian teptehna lakhia in, hih sisan luang Pasian a muh ciangin Pasian lungtang pan, Pasian teptehna panin mawhna khempeuh mai kici in, aw, tua hi leh tuni-in Jesu Khazih hangin ah siangtho hi ta hi ci-in, nang le kei hong mu nawn loin mawhna khempeuh Pasian in mai ta hi ci-in ah Jesu et ciang, Jesu a siangtho pa et ciangin ah mawhna khempeuh a bei siangin ah Pasian mu in, tuni-in ah tate ka ci ta ding hi. Nidangin ah galte ka cih pen tu-in ah tate aw ka ci ding hi ci-in ah Pasian hong sam ta hi, Hosea sungah. Ute naute, tate aw ka ci ta ding a cih pen tuni-in ah nang le kei tate hi ta hiam? Inn sungah Pasian tate aw hong cih pen tuni-in ah a hampha hiam? Pasian tate hi ta hiam? Mawh nei hi napi-in ah mawhna pan suakta Pasian tate i hihna tuni-in ah telsiam ni, Topa'n zangkim thupha hong pia ta hen. Tate hi ta hiam? Tua manin Mangmuhna Lai Siangtho sungah en leng bang ci? Tua sungah tuuno laibu sungah a kigelhte bek ka mu. Puanbak silhte bek ka mu ci hi vantung. Tuuno laibu sungah a min a kiciamteh tuni-in ah Jesu san tawh a kisawp siangte bek tung hi ci hi. Tuni-in ah Pasian kiang i tung kik theih nadingin, hih leitung nuntakna pen in ah den ciang bang ci ding ci a thei lo. Kalkhat i suanna accident tawh a si pahpah. Zato khawng a om, inn khawng a dam thei lo te si masa ding i sak leh, tuate si masa loin a dam lai mah, a khangno mah, thakhat thu a kisi lel leitungah. Tuni-in ah Jesu Khazih tawh om in, na nuntakna khan na nei hiam, na tonkhawm hiam? Jesu nuntakna pen tuni-in ah nang le kei hong piak hi a, nang le kei a ding a si, nang le kei a ding a sem, nang le kei a ding a thokik nuntakna ahih manin ah Pa Pasian taklamah mawh nei nawn lo hi. Tuni-in ah tate aw ka ci ta ding hi a cih pen tuni-in ah eite ahih man tuni-in ah Pasian ta hi ta hi a, telsiam Topa'n zangkim thupha hong pia ta hen. Tuni-in ah Pasian tate ahih manin ei Pasian tate sep ding, Pasian tate tawh kituak nuntak kalsuan zia ding tawh kituak in ah hih Kha Siangtho tawh hong ciaptehna thu tel a, Jesu singlamteh pen kei a hi ci a, ka sihna la hi, mawhna sungah ka thawhkikna la hi, sihna zo khat bek om a, Jesu bek ahih manin ah hih a nungta Pasian in si hih khit ciangin a mawhna sungah thokik ci-in ah mawh nei nawn loin hong bawl in tate hong ci ahih manin ah tuni-in kei Pasian ta hi, a nungta Pasian ta hi tang, inn sungah tung hi tang. Kei hoihna khat zong om kei, mawhna tawh kidimpa Jesu Khazih in ah mawh nei nawn lo ci-in ah ta aw hong ci ta ahih manin, tuni-in ah Pasian ta hi ta ing ci a tel khempeuh, a mawhna mai ci ahih manin, a khelhna ciaptehsak lo ci ahih manin ah thupha ngah hi ci-in ah thuman thutak a kici, lampi a kici vantung tun nading nuntakna kici tua Jesu khat bek om ahih manin, Jesu hi ka nuntakna ci a sangkah a, Jesu hi ka nuntakna ci a company a na sem a, Jesu hi ka nuntakna ci a a sep a bawlna khempeuh le a omna khempeuh ah Topa hehpihna a nungta Pasian phat a ka nuntakna Jesu hi a ci thei mi ta dingin ah leitung pen lungnopna le lungmuanna om loh hang, amah sungah nopna om in, tua in khamuanna pia a, bang hun bang hun hi ta leh, bang dinmun a om ta leh, aw Topa, nang hang thu ka nungta hi, nang ka nuntakna hi teh, nang kei nuntakna thei lua teh, nang ka nuntakna sungah ka kalsuan zia ding lampi nang nong koihsak sungah kei pen bang hun bang hun ahi zongin a patau lo ding hi. Jesu kei nu ta hi ta, na lawm hi ta. Aw kei leltak in maw ci-in ah nisimin ah khitui tawh, Nisim a lungdamna khitui tawh Topa phatdena, Topa a ding bang sem thei ding cia lungdam kohna nuntakna zang thei mi pen leitung vantung a thupha ngah pen dingin a Pasian teel, tuni-in a Pasian tate hi hang cih i kipulakna tungtawn Topa thakin a telsiam mimal tung thupha hong pia ta hen. Lungdam ei. Hi-in ah a nunung pen ah kong gen nop khat om in ah, hih biakinn huhna cin maw, phiat pai khat hong pua ing. Ngin ah kong pai ding a, kivaikhak khol zong lo napi in ah hong kikhak kik khat om in. Ko pen tu laitakin ah Khuaimual pawlpi hi-in ah, hih no ZBCA dan mah, mate HBA tawh kizom hi. Tua biakinn lian nei nai lo in ah biakinn a tan kik kha maw hi-in ah, tua in ah biakinn lam sawm in ah zo nai lo deuh a, sing khawng bang khawng in ah kisam om in ah, tua tawh Sia Nang hua lam pai ding na hih ciangin ah i Zomipihte, mate i biakpiak khoppihte in ah pek khat pek nih pan kipat hong vei a, hong huh zawh leh biakinn nei zo tuam ding ahih ciang, Pasian min tawh hong pau-uan zo a om leh hih phiat pai in puaksak inla pawlpi a dingin ah hong letkhansak in ci ahih manin ah hih hong pua ing. Mai ni nga ni ciangin a paikhia pan ding ka hih manin ni li ni ciang hi dingah dam ning. Tha hong pia zo a, Pasian min tawh ka sep theihna, ka kipat theihna cia, hih sungah hong kihel zo ding na om uh leh ci-in ah hong theisak ing. Topa'n mimal kim thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei. Tuni-in hun hong pia pawlpi, hi ta leh makaite, khangnote, nupite, papite, naupangte, Topa'n tuni-in ah no zong zang kha lo ding, na pulakna uh zong tampi om ding hi mah ta leh, kei hun hong pia-in ah tuni-in ah Pasian na zahtakna le na itna uh tawh, zinbuak zindo in hong nohset in, sum le pai pia-in na khempeuh hong vaihawmpih a, a gim a tawl leh tuni-in ah kei hong it a, hih tengah hong welcome pawlpi, Zomipih, na vekpi un mimal kim Topa Kha Siangtho in a lamdang takin thupha hong pia in, Jesu hoihna tawh tuam hen la, tuni-in kei bek zin hong do, kei hong pai mawkmawk leh kei bek a beisak hi lo in ah, Jesu Khazih zin a do kha, Jesu a pia kha, Jesu a sik kha le Jesu hun a pia kha suak un la, na innkuan mimal le pawlpi sungah Kha Siangtho in hong ompih hen la, a lamdang takin ah Topa itna in hong tuam in mailam ah hih gam le lei ah Topa lapsangte, Topa thu a kizelsakte, lungdamna thu a tangkote le innkuan mimal ah kha thupha, taksa thupha a ngah khangto minam in ah Topa'n a lamdang takin ah thupha hong piakna hi ta hen ci-in ah kei lunggulh le kong thungetsakna hi. Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Lungdam ei. Chairman tu mun ah pia ni.